Aba nga bali kweta ghagati. Nabakobye nti eno train eri kola ki? Eri kutambula. Abaidi amateeka mukiidi bulungi nti lwotambuza ebintu ebyanjwanjwa emirundi emingi oba oli kumenya ki? Mateeka. Ebiseera ebiseeku einhuma agho nfulwimya embaluwa nga tuli kwiramu ebigambo ebyanjwanjwa, ebigambo ebigeteke, ebigambo ebitagemagana nga biri gezaaku okwisa eriina lya baaba waife Kyabazinga Gabula Nadiope Ebyokuna, bigezaaku okutiisatiisa, byagezaaku okutiisa mukama waife Archbishop ni Bishop obutegaita mu mbaga eno, nga bakoba nti lata waife Kyabazinga Gabula Nadiope Owokuna yagaita kwira, era nga bakoba lata waife Kyabazinga Gabula Nadiope Owokuna yazaala abaana babiri, era nga bakoba nti ti muna Uganda, muntu muzungu, era nga ali kubikoba akozesa eriina lya Gabula. Ife wano mu Busoga abalangira omukyala tibamuwa liina lya Gabula. N'abali kuwandiika ebintu bino balina okwetegereza eriyo ebituufu byoidi nti biba bituufu, era nga bakoba ati omwana wa Kyabazinga ni Katali. Imwe mubonaku abalangira abatuuma amaina ga bakyala baibwe mu baana baibwe ebintu bino, era nga balikoba ati Katuukiro neyafuna omukyala oyo. Ndikwenda okakasa Obusoga ni Uganda yonayona nti tukoze kyona kyona ekisoboka. Twaja mu mbaluwa kuliya twakebera oba baba Kyabazinga yafumbirwaku, twakebera oba baba Kyabazinga ti muna Uganda, nga ebintu byona byona ebyo ebiri kwogerwa ti bituufu. Tubaire nga Obusoga nga tusiriike ku nsonga eno olw'okuba tubaire tukalifuna muntu eyetoireyo n'agireeta mu butongole gye tuli. Mbegaana eno kampani ya Mugerwa and Company Advocates yetwaireyo yasayininga ku bintu bino ebitategerekeka era yabitwala eri ba bishop. Twena n'okuvaayo tutereeza ensonga eno, era n'okuvaayo nti olw'okuba nti kampani eno yewaireyo yaata siginimaaka yaayo ku bintu bino ebitali bituufu, kampani eno eyambe Obusoga, kampani eno eyambe ku gavumenti, kampani eno eiremu ebintu bye yawandiise. Abasomye embaluwa eyo mwagibwaine bakoba ati kuliku kye bagaitaku ekiraga nti baaba waife yakola ki? Yafumbirwa. Archbishop tiyakifunye, twena titwakifunye. So kiritegeeza nti abantu bali kuwandiika ebibaluwa bino kutiisatiisa, kukyemula bantu myoyo. Ndikwenda okakasa Obusoga bonabona nti embaga ya Kyabazinga Gabula Nadiope Owokuna eriyo nga 18. Abali ku mitimbagano twena mwena obalabula nti abalitambuza ekibaluwa kino ekitali kituufu mutegeere nti muba mumena maki mateeka. Gavumenti eri kubuuliriza, eidha kutegeera oyo yakitaireyo ku mitimbagano, eyakiwandiise tumwidhi, era yena tuli kumusaba atukobere naani eyamuwaire mukamaawe eyamutumye naani, kuba ife twena titumwidhi, era atuwe. Ndagira ab'amateeka ba Busoga nga mbita mu kanso Luganda ni kanso Kafuko bawandiikire kampuni eyo etuweereze marriage certificate, embaluwa Kyabazinga gye yagayitiraku, etuweereze ebbaluwa dh'abaana be bazaalibwaku, kuba yo baliyo abo abaana baife era tubenda bwe baba nga baki nga baliyo, etuweereze empapula edhigema ku mukyala eyeyeta mukyala waife ni waatyaime ni bwali. Ebinairirira twidha bibategeeza, aye ni kwena otegeeza Obusoga nti olwedde gavumenti yatandiise ira, era ndidi nti eriyo abantu saawa eno abagemeibwa abali kuyamba ku gavumenti okubuuliriza, kuba tuli kwenda okutegeera naani ono ali kwenda okuba Obusoga ekigwo. Tuli kwenda okubuuliriza naani ono ali kwenda okuta eriina lya pulezidenti w'eighanga mu katyabaga nti yaidha ku mbaga etaali ntuufu. Tuli kwenda okubuuliza naani ono ali kwenda okuta eriina lya Archbishop mu katyabaga. Aye nga ife abafuga Busoga eno tukiidi nti ni mu kulayira kwa Baba Gabula Nadiope Owokuna twava mu kooti saawa 12 omukolo gwaliwo. Ife bino tubiidhi twidha bibaamu nga nkulembera Obusoga buno buti tujiire mu kyetweta olutalo. Eno niyo ni esitwike train eri kutambula. Yena yena ajiira mu maiso nga looya waako bye twidha mutyankatyanka twidha mutyankula. Banange mbe bulungi obwa Kyabazinga, Kyabazinga Gawanadde Kwokuna afunvuwe. Abasoga mwetegeke nga 18 baba ali kuleta maama.